Croeso nôl ato ni i'r prif gylch. Mae'r cystadlu mewn llaw wedi dod i ben am y dydd. Ond fel ych chi'n gweld, mae yna olygfa ardderchog o'n blaenau ni fan hyn. Mae wir yn sioe pan ych chi'n dod i eistedd yn y brif eisteddle yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Ac ar hyn o bryd, ni'n edrych ar ymddangosiad Masnach Ysgafn. A dyma lle ni'n gweld y ceffylau yn tynnu yr gwahanol gerbydau ysgafn ac yn rhyw fath o edrych yn ôl ar yr oes a fi. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, mae Mr Richard Lanny o Southwards Perth. Wrth yn ochr i mae Owen Griffiths, di bod yn gwmni yn ystod y bore, ac mae hon yn drawiadol fel dosbarth, yn dwi. Ydy, mae'n drawiadol, tu hwnt yn dwi a dwi newid cyfri. Mae yna 9 yn y dosbarth yma, felly mae'n dosbarth cryf. Mae angen y prif gylch i gyd arnyn nhw oherwydd mae'r cerbydau mae'n cael ei tynnu o amgylch y cylch. A mae'n llenwi'r llygad yn dwi. A fel ti'n sôn, mae'n mynd at yn ôl i'r gorffennol, i'r oes a fi. Ond braf i gweld y diddordeb yma yn parhau. Mae'n draddodiad yn dwi. A mae'n fuddsoddiad hefyd, meddwl i'r holl waith sy'n mynd mewn, nid yn unig i edrych ar ôl y ceffylau a'i paratoi nhw, ond i gadw y cerbydau yma drwy gydol y flwyddyn a'i paratoi nhw yn barod i gael ei ddangos yn y sioe fawr. Ie, mae hynny'n wir, ond beth sy'n rhaid i gofio hefyd, mae nid yn unig y ceffyl i ni edrych arno fan hyn, i ni edrych ar y cerbyd hefyd, yn ogystal â'r ffordd mae'r pobl wedi gwisgo, sicrhau bod y cerbyd yn ddiogel, bod y cerbyd yn edrych ar ei orau, a yn ogystal â hynny wedyn bod y ceffyl yn tynnu'r cerbyd hynny yn ddiogel. Felly, dwi'n meddwl cerbyd llath ydy hwn. Malw on Thames ar yr ochr. A'r chyrn llath. Ydy yr oes a fi. Ond na, mae hon yn dipyn o olygfa. Dwi'n meddwl bod yna benderfyniad wedi cael ei gwneud. A mae'r bencampwriaeth wedi cael ei rhoi. Nath e benderfyniad, yda chwim hefyd yn do? Chwim tu hwnt. Bron iddo fe ddala ni mas hwnna. Mi oedd e mor gloi. A mae'r dosbarthiadau yma yn pwysleisio ar siwt mae'r ceffyl nid yn unig yn ymddangos, ond yn ymddwyn, y perfformiad, a pa mor addas yw e hefyd i dynnu cerbyd ysgafn, i edrych yn ôl pa mor ymarferol bydde fe'i geffyl. Ie, wyt ti'n edrych ar y pictiwr yn gyfan gyda'r gysylltiaeth yma. Wyt ti'n edrych ar y cerbyd fel nes i sôn, y ceffyl, sicrhau bod y ceffyl yn ddigon cryf i dynnu'r cerbyd hefyd, a bod popeth yn ei le, a popeth yn ddiogel. Y gwir yma, a blodyn hyd yn oed ar ei siaced. Yr manylion a'r cyffyrddiadau bach yna yn gwneud cymaint o wahaniaeth. A wy'n gwybod bod y beirniad, sef Mr Richard Lanny, fydd e'n edrych am geffyl neu poni, bydde yn gallu sicrhau i fod yn iawn ar gyfer y swydd ac yn addas i dynnu'r cerbyd ysgafn. Meddwl di yr ymdrech sy'n mynd mewn i lanhau y cerbyd hefyd? Ie, wnaethon ni gweld chyrn lath ar un yn gynta, a ti'n gweld y chyrn, dwi'n meddwl mae bras o bosib yw'r chyrn, a mae'n sgleinio yn dwi, mae yna oriau wedi mynd mewn i gael y chyrn i ddisgleirio fel yna. O edrych ar yr harnes, mi'n credu mai harnes eitha syml a fflaen sydd angen, nid bod i wedi cael ei gorchuddio'n ormodol. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mi oedd na bwrpas i'r cyffel yma, mi oedd na swydd ymherthu iddyn nhw, felly nid certi i fynd â pobl i briodasau bydde hyn, ond certi gwaith. Mi fydde'r cerbydau yma'n cael ei defnyddio i dynnu llefrith, i fynd a cig o amgylch hefyd,
Ond mae yna enillydd. Give a big round of applause, followed by 207, 206, 201, and the field as well. So which one is the Tom? Which one is the Happy? Felly'r enillydd, C. McDermott, gold top. Gyda'r John Henry White yn arddangos y ceffyl gold top. Dwi'n meddwl mai John White sydd yn y cerbyd. A gold top gan gofio y llath yn nhw hynod o addas. Addas iawn y ceffyl ar cerbyd. A lliw y ceffyl hefyd yn dweud y lliw air. Ac yn teithio'n hyfryd fel ceffyl hefyd. Ie, mae'n mynd yn ddidor yn dweud, mae'n mynd yn hamddenol, mae'n i weld yn geffyl sydd yn brofiadol iawn, wedi fwy thebyg yn gyfarwydd iawn a chynulleidfa mawr. A ni chi gweld fel mae'r ceffyl yma wedi ennill heddi. Edrych yn geffyl dibynadwy lle ti ymddiried yna fe. Ie, mae hynny'n hollol wir a mae'n hamddenol iawn yn dweud yn ei ffordd. Ond pan wyt ti'n tynnu cerbyd i fynd â llefrith, wyt ti eisiau ceffyl sy'n ddibynadwy wrth gwrs, yn geffyl sy'n dawel ac yn geffyl fydd yn sicrhau bod y siwrne ni'n diogel. Felly'r ceffyl yma wedyn yn edrych fel Hackney fi. Ti'n gweld y symudiad yn wahanol, ti'n gweld y benglin yn uchel iawn. Mae hwn yn nodweddiadol o'r Hackney, dwi? Yn sicr Dark Side Defiance, James Howell yw'r ceffyl yma, iddo James Howell. Ond y ceffyl Hackney. Ceffyl lliw wedyn, gyda ni fan hyn, gyda Bettles ar yr ochr. Felly mae'r pictiwr yn wahanol iawn yn dweud i'r un cynt. Ydy, mae yna amrywiaeth o geffylau yn dos. Ie, a Dallas, eiddo Lisa Ames, di hwn. Gyda Gareth Kelly. A dyna beth sy'n gwneud y dosbarth yma mor amrywiol, yw'r amrywiaeth o geffylau sydd i'w gweld yn tynnu y cerbydau. Yr Hackney fan hyn eto, ti'n credu? Na, dwi'n meddwl mae Hackney yw'r ceffyl yma, mae hwn yn geffyl fwy trwm. Wyt ti'n gweld y symudiad cweit yr un fath. Gyda Hackney wyt ti'n gweld y benglin dipyn yn uwch na'r ceffyl yma. Wyt ti'n gweld y pen llinyn yn wahanol hefyd. Wyt ti'n gweld y pen yn fwy uchel o bosib. Ond ie, ni wedi gweld ceffylau trwm, ni wedi gweld y ceffylau lliw a hefyd cobiau Cymreig yn ogystal â'r Hackney yn gysadlu yn y dosbarth yma. Yna chi Westwick Secret Beauty yn gadael nawr yn eiddo i Chris Bellaby.